Eccolo Ciao Shorty Cosa stai facendo? Niente Sto qui a guardare le partite A fumare un po' d'erba Sei da solo Bella! Bella! Ma che... che... Chi è? Dai prendi il telefono Bella! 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 Zuchi! Prendi il telefono! Eccolo Bella! Bella! Tu che stai facendo fratello? Niente, ammazzo Il tempo Vero, vero C'è da scrofanare ecco Non è vero ma ci sono le merendine La pasta, le merendine, i carciofi Con la Nutella! Cosa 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 Cosa